landscapes, the cultural capital of Eastern Europe. Yeah, Pärnu. So you must come check it out. The new human evolution, the evolutionary thread that continues to change and grow towards we are not really sure what. Mida me siin näeme praegu, see on mitseaalnik, kujundlik teos sellest, kuidas sisaliku pojast sai üliinimene. Midagi paremat enam ei tule, järgmisena oleme tagasi munafaasis. Aamen, venned, aamen. Kui see kõnnib nagu part, kui see rääksub nagu part, kui see situb nagu part, siis võib juhtuda, et see ongi part. Ja kusjuures üks part teise vastu vahetada, siis kaugelt distantsilt ega vahet aru ei saa, kas see on uus part või see sama vana. They're actually the clowns. You must trust yourself and not be passed down. What they say is good, what is funny, what is serious, what is meaningful. Kunst võidab alati, sest et ta on ilus. Kolledat kunsti pole kõigile vaja, aga ilusat kunsti on vaja igale ühele. The sea, the sea, the sea, the blue sea, the clouds, the planets, your ideas. Mis sa rääkisid seal ilust? Sa rääkisid midagi maailma ja kõiksuse ilust.